Babaen itinapirma na Memorandum of Agreement manamnama ang mapalawa ken mapapigsapay ti government internship program iti rehiyon tapno adupay dagiti matulungan nga agtutubo ang makaala iti government service experience. Adda detalye ni Jezryl Khate Lapizar. Nagpinirma iti Memorandum of Agreement ti Department of Labor and Employment Cordillera ken nagdudu mga ahensya ti gobyerno ti rehiyon tapno mapapigsapay ti implementasyon ti government internship program. Panggap daytoy a programa ang maipaayan ti gundaway dagiti agtutubo ang makaala ti government service experience babaen dagiti internship kadagiti ahensya ti gobyerno. Dakkel met atulong daytoy para iti fresh graduate ani Shalon gaputa kaadwan itan kadagiti kumpanya ti agsapsapol ti experience dagiti aplikante sakbay a maala iti trabaho. It's kind of eye-opening also to those interns na mag-work sa government, especially yung mga gustong mag-work from government. It is a good start for them to... Oportunidad met daytoy para iti graduating student ani Lenny nang runa iti agtultuloy a panagnato ti kompetisyon iti panagsapol ti trabaho. It is a good opportunity for us po, especially po sa aming mga graduating po kasi po mas mapapadali po para sa amin na ma-employ po in the future and in the long run din po ma-add po namin to sa aming CV po. Babaen iti GIP, maipaayan ti temporaryo a panggadaan dagiti benepisyaryo a kadawyan dagiti fresh graduates, graduating students ken out of school youth iti uneg ti 3 aging 6 a bulan kadagiti ahensya ti gobyerno. Namnamaen ti DOLE Car babaen iti katulagan, mapalawa ken mapaadupay ti bilang dagiti ahensya a mabalin nga umawat kadagiti intern. Once we deploy, nasa care na po siya ng aming partner agencies. So sila po ang maghahasa, magbibigay ng appropriate skills acquisition, especially po yung sa soft skills, behavioral. So nasa responsibilidad na po nila yon. For us is to monitor and see to it na follow yung guidelines ng government internship program. Sigun kankwana, malaksid iti kapadasan, makaalamat laeng dagiti interns iti accident insurance ken maipaayanda iti stipend wenno sweldo manipod iti DOLE. Agtultuloy met ti panangalluko iti DOLE kadagiti kwalipikado nga aplikante a makipaset iti programa tapno makaala ti kanayunan nga experience ken mapangato ti tsansa dagitoy a makabirok ti panggedan. Jezryl Khate Lapizar para iti Pambansang TV, iti Baro, Pilipinas.